Tus nuav yog kuv txiv ntxawm Ntxoov Yiag, yog yawm hlub mas tus tub hlub, mas hnub no nws tau tso peb tsuas tau tseg, nws tau tsis muaj txuj sa nyob. Hnub no yog hnub kuv coj nws mus sam sab na, qab ntuj no yog txawm leej twg paub, yawm hlub mas Yaj tus nyob pem Tuam Sab tus tub no ces hu ua Ntxoov Yiag ces nws tau tag sim neej. Hnub no yog hnub kuv yuav coj mus sam sab, yuav coj mus rho paj nrho tsev rau nws nyob lawm. Yog leej twg paub, yog leej twg paub nws, nws ces paub tau tias nws tau tag sim neej qhov tseem ceeb, qhov tseem ceeb has rua nws cov kwv tij nyob tim Amelikas, zoo le kws yawm Txhaj Tswb cov tub lossis yawm Yaj Foom cov tub, lossis Yaj Foom cov tub cov kiv mus rua kws Neeb Txaj Xya. Mej pum ces mej paub tas tus nuav yog Ntxoov Yiag Yaj, yog yawm hlub mas tus tub. Hnub no mas nws tau tag sim neej, hnub no yog hnub kawg, yog hnub kawg ntawm nws tau lug ua tuab neeg nyob rua huv lub qab ntuj no, mas nws tau tag sim neej. Hnub no yog hnub tshwm tshav, hnub tshwm tshav yuav coj nws mus pov tseg lawm. Has rua mej cov kws paub, ho pab ntug txug pab hlub txug nws hab, nws ua txuj kev ua tuab neeg lug tag rua hnub no xwb. Nws cov ntxhais hab yog kwv tij neej tsaa cov mej maj kws tau tuaj saib. Cov no yog nws cov ntxhais, nws cov ntxhais tuaj hlawv xyab, tuaj hlawv xyab ua koob moov, ua koob moov rua nws txiv. Mej hlawv xyab, mej hlawv xyab, mej has dab tsi kuv has rau mej txiv a. Mej hlawv xyab mas ib yam mej thau las xam mus rau mej txiv a. Mej has li cas li cas, yuav kuam tsom kwm li cas rau mej, mej has hlawv xyab mas ib yam li kws mej thau las xam mus has rau mej iav. Leej twg paub mas koj tsis ceeb toom. Koj tsis tsom kov tsom kwm koj li, tub li kiv mas koj ua tsis tau noj tau haus mas koj tsis tau noj, koj yuav tsom kov tsom kwm, tsom kov tsom kwm mus xub mus ti twg los mus dawb mus huv, mus dawb mus huv, mus tsis ntsib txob tsis ntsib